Croeso nôl I Bodfari ac mae'n amser I ddechrau Coginio. Mae Ioan a Mary yn y gegin yn barod I baratoi'r wledd. Reit Mary, dyma ni yn dy gegin di, a dyn ni'n barod I ddechrau paratoi y bwyd, felly lle di atgoffa ni ysgwyd i'n dda, beth wyt ti'n mynd I fod yn ei Coginio heddiw? Wel, mi fyddai'n baratoi cigoen efo cennin, ac wedyn efo sinsir a peren. Reit, mi fyddai'n ddechrau. Faint o amser mae'n cymryd I ffrio? O, dim lot o amser. Dim ond, wel, rhoi tipyn o liw. Felly, ddim I Coginio fe, just dechrau'r broses. Mi fyddai'n coginio mewn popty. Felly'n bwyllog iawn gyda Coginio. Pwyllog, tipyn bach ar y tro. Ddim just popeth I mewn. Na, achos mae'n darnau yn coginio'n separate. Ar wahân. Ar wahân. Ogle nionod, neu winons. Winons yn y de, nionod yn y gogledd. Felly ti wedi gorffen ffrio'r cig nawr. Ac... Sos rwan. Iawn. Felly nawr wyt ti'n torri... Sinsir. Gratio achos mae'n coginio'n well. Gwyliad y fysedd. A nawr y cennin. Cennin. Ti'n gofio gwahaniaeth rhwng cennin a cennin pedr? Wel, mae cennin pedr yn daffodil. Ie, dyna ni. Dyna ni. Wedyn, peren. Iawn. Felly dwi ti ddim yn torri'r gellig yn fan, ti'n cadw nhw'n eitha mawr. Ie, eitha mawr. Maen nhw'n coginio, ond dych chi'n gallu blasu'r cer. Reit, byddwch yn ofalus. Iawn, na I sefyll nôl. Reit, ceiad? Ceiad yn y gogledd, clawr yn y de. Clawr yn y de, reit. Wel, mae'n odd, achos dwi'n dod o'r de, ond dwi'n dysgu Cymraeg yn y gogledd. Wel, dwi'n dod o'r de. Dwi'n dod o Abertawe, reit lawr yn y de. Ond... I mewn y popty. Achos mod i'n byw yn y gogledd, dych chi'n gorfod addasu. Oedd ti eisiau gwneud rhywbeth I helpu? Obviously, felly, reit, ie. Reit, mi fyddwn ni yn ôl yn y gegin yn y man, ond yn gyntaf, dowch I ni gyfarfod y ddau ddysgwr arall sy'n mynd I ymuno efo Ioan a Mina am ginio heddiw. Noriko Vernon ydw I, a dwi'n byw yn Llanllanan, ac dwi'n dod o Japan. Ac mae Noriko I gŵr a'r plant yn byw yn yr hen gapel yma, yng nghanol y pentra sydd rwan yn gartref hyfryd. So mae Llanllanan. Y lle bendigedig, mae'n fi ac yn teulu hapus iawn. Nes I gadael Japan I mynd I Llundain I gweithio efo cwmni cyfieithydd ac dysgu Japaneg yn coleg. Nes I dechrau Cymraeg symud mewn yn Llanllanan, so felly 2005. Tom dwi, Thomas Rhys Trevelyan. Dwi'n byw yn Llanefydd. Wedi bod yma ers 1983 ac wedi gweithio yn yr EG, NHS, tan 2003. Ac ar ôl ymddeol, nes I dechrau siarad Cymraeg. Dysgu Cymraeg. Rhywbeth ar hap a ddamwain oedd o. Roedd rhaid I Gareth yn Gymraeg dechrau dysgu Cymraeg achos y gwaith hi ac mi esi efo chi I cadw cwmni efo chi ac rhywsyd ar ôl 6 wythnos ges I fy mathu
Ac dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg ers hynny. Mae genna I teulu Cymru ac dwi'n gallu deall yn par mor pwysig iawn Cymraeg iaith un y pobl yn Nghymru. A dwi eisiau siarad, a dwi eisiau deall pobl yn siarad, a dwi eisiau siarad efo pobl yn Nghymru. Dwi'n edrych ymlaen yn arw at y her o Coginio, achos mae'n 20 mlynedd ers I mi Coginio pryd o fwyd 3 chwrs I deud y treglau yn gywir. Dwi'n hoffi bwyd, dwi'n hoffi Coginio, dwi'n hoffi bwyta, a dwi'n teimlo cyffroes yn siarad am bwyd. Hoff air Cymraeg. Pendwmpian. Dwi'n hoffi hiraeth. Mae yna hiraeth yn Japaneg, and then dwi'n teimlo un peth efo y pobl yn Cymru. Nôl yn y gegin, mae Ioan a Mary yn dechrau gwneud y patei brithyll mwg. Iawn, nawr ten, felly dyn ni'n mynd I baratoi cwrs cynta. Cwrs cynta, brithyll mwg. Wedyn... Brithyll mwg ydi smoked trout. Trout, ie. A caws. Ie. Caws melys. Ne, caws hifen. Caws hifen. Caws hifen. A lemon. Ie. A horseradish. Iawn. Sut wyt ti'n mynd I wneud hyn? Be ti'n mynd I wneud? Wel, yma yn y food processor. Yn y cymysgydd bwyd, neu prosesydd bwyd. Prosesydd bwyd, right. Dyna ni. Felly mae'r caws hifen Caws hifen. yn mynd I fewn. A tipyn o horseradish. Di roi cic iddo fo. Ie. Mae gynnu fi stori am pysgotwr bryffyll. Oh, right, Ie, felly, ac A wedyn nes I dweud, lle di sticio dy fryffyll? Felly, ac I mewn i'r oergell? Mewn i'r oergell? Awr. Awr, ie? A di o'n gorfod caledu, ie? Solidify, caledu. Yes. Caledu, ie. Right, dyna ni. Be nesa? Be nesa? Wel, pwdin dwi'n meddwl. Felly, atgoffa ni nawr, yn y poset yma, mae... Hifen. Hifen. Siwgr. Siwgr. A mi fyddi'n rhoi sydd lemon a chroen lemon. O, ti ddim wedi rhoi chroen lemon I mewn eto? Na. Felly ti'n I tollti nhw. Tollti. Neu os ydych chi'n dod o'r de, arllwys nhw I mewn i'r potiau bach yma I galedu. Yn yr oergell. Yn yr oergell. A dyna ni wedi gorffen. Draw yn y dafarn leol ges I air efo Noriko a Tom am fwydlen Mary. Wel, Tom a Noriko, mae bwydlen Mary gen I fan hyn. Beth wyt ti'n feddwl mae Mary wedi paratoi fel bwyd I chi'ch dau? Dwi'n meddwl rhywbeth fel cig roast. Rhywbeth traddodiadol, y traditional... Traditional and the cig yn lleol yn siopa yn lleol. Cig lleol, iawn. Tom, beth amdano chi? Wel, o'n i'n meddwl yr un peth achos bod hi'n edrych fel cogyddes I mi. Dyma y fwydlen y mae Mary wedi paratoi. A mae'r rhaid I mi ddeud, mae'r ddau ohonoch chi yn hollol gywir achos y prif gwrs, Noriko, fel ti dweud, pryd
traddodiadol, cigoen, efo cennin, peren a sinsir. Peren? Per. Gelligen ydi. Gelligen, peren, per Neu peren, a sinsir. Ginger. Ginger. Iawn. Sut mae hwnna'n apelio? Dim o traddodiadol hynny. Ddim o'r draddodiadol, falle taw dyna'r peth bach gwahanol. Ond dewch i ni edrych ar y cwrs cyntaf. Pate brithyll mwg. British. Smoked trout pate. Be ydych chi'n feddwl o'r pwdin? Poset lemon efo bisgedi lemon. Be ydi poset? Dwi ddim yn siŵr. Tom, be ydych chi'n Dwi'n feddwl o? siŵr chwaith, ond dwi'n meddwl bod na hifen yn y peth. Ac dwi'n meddwl ei bod yn oer. Fel Dipyn bach fel sorbet? ffwl neu rhywbeth felly. Wel, mae Mary wedi bod yn brysur iawn yn y gegin, ond o edrych ar y fwydlen, Tom, beth ydych chi'n edrych ymlaen at efo fwyaf, falle? Popeth. Popeth. Dwi'n mor lwglyd. Dwi bron a llwygu. Noriko, beth amdana ti? Popeth hefyd, ond bendant poset lemon efo bisgedi lemon, achos dwi'n dim gwybod poset. So, ie, dwi'n edrych ymlaen. Edrych ymlaen. Tom, chitha hefyd, a finna hefyd yn edrych ymlaen at y pryd bwyd. Dwi'n gwybod fod y bwyd bron yn barod gan Ioan a Mary, ond a fydd y cig yn flasus, a fydd y sinsir yn rhy boeth, neu a fydd y stroganoff yn strog gone off. Dwi ddim yn meddwl rwsyd, ond gan i wybod yn union ar ôl yr egwyl.